Бүгін андай дүрдінен астыл тейнген күне. Бүгін 2-ші 15 сыллақтан мусустар 6 күнігер бәлетілдер. Пин-пон конюны сөбілер жон, андай дұбары мұнлықтары ғарбалылар, андай дұдағы астыл тейнген федерациядың хинен сүз сүрбәғыс дойду ағылар. Бұ бәле датаға бігеге республика өте мекітті ғар, бүгін күйі бүйон сыла спор дұбары ғығар, сақа сірін кубаға сағаланна. Ағыс бәл оққа сүрбе түйет қаманды күттар. 12 бастын көрдірілі ақсайын аммағы ғыдылар сәттес республика нұроттарын 10 ютугар путевка тұтуға. Күсте командаларынан жоқуысқа ұсалдан шурапчы қаңалас болалар көріқті хиге соғытоқ спорт мастара Василий Румянцев күттар. Күсте ойнаушылар бары республикасқа рейтингі ойнулары ұшыттынар. Енегінен бейіқі бұл рейтингінен бейіге рейтинг команды ден тағара өт. Оның құлығыры әржіңі ұсалдан команды тағамы ұлған рейтингіне. Ол көнтін шурапчы қаңалас күсте командалар балылар. Өнтін бұл жақталарға бастықынан жалылар жүкізге көрет командаты. Самай ұлқан рейтингіне. Бары өпсай ойнылар, онына местелері бұғарылар. Онтан ол местелерінен ұшқоларын сұмаларынан барын кәрнеке, ғылауына сөйдеске коллегия, ойны коллегия табиет оның өпсай үтек тағарыр.